Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkkurbar, 21 tarík Marc 2025. Aijja jumar ya óddiri no, tin juma óddiri aijja, Romzanor dase tin juma ya. Mui aijja ei cúkkurbaror din, ei mubarek cúkkurbaror din, ei mubarek macor maze añárar koumor miyongottún, añárar koumor dase murubbi ókkol, añárar koumor maa boin, baf bái ókkolor miyongottún kessú hotá loiyóre házir óiyum de. Ei koum ibáye beci dilla musibot ókkol deikké. Koum ibáye beca beci musibot ókkol deikké. Ei koum ibáttún zedin lóti ei koum ibár zomin hárai félaiye, ei koum ibár hókumot zalemor átor maze aigiyói, ei koum ibár elaka ziyán asé yíanoré zalem Moge edde Bormaye zehón kobza gorí félaiye, híyanottún ei musibot ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán musibot ókkol aát asé. Lekin zomin de giyói, zomin de giyói de beci deri ór, mane 200 bosóror uore zomin giyói de. Ei zomin zailé giyói, bahásiyete koum hísabe, eggúa koum hísabe koum ibá mozbut. Zeto musibot ókkol aiyé, héto musibot hínottún neeliyóre aró mozbut óiyore balmikká neeli aiyé koum ibá. Mane koum ibá onorá só, agor etebare aijjar ehónor etebare koum ibá kafi, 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 kafi beci torki ói giyói, beci zagar maze tar torki ói giyói, mali etebare sailé koum ibá macallah, mane agor musibot ókkolor tin sailé ibá aró torki ói giyói, alhamdulillah. Yar bútore ekkán beci dhoóñr ekkán añárar uore musibot aiccé, ziyánor, ze musibot tánor zoriya, ziyánor zoriya añárar dase Rohingya ókkolor fottí zonor dilor maze oin zoler, oin zoler, oin zoler. Ar kessú munafek ókkol asé, kessú dhoóñr dhoóñr, beci beci dhoóñr dhoóñr munafek ókkol asé, zine añárar koumor musibotoré tará kessú nizor personal, shaksiya, nizor bas mani hudgaras kessú faida lla buli de na, inalla faida, inalla kúci gorer de asé. Allah taala tarare, tarar, you know, tarar hesab Allah taala tarattú loibo. Incállah, añárar koumore mui hotá yián gorí sómot de, añárar bútore musibot aiccé, alhamdulillah. Kiyólla Allaye ze thaimor maze hono uggúa koumore mozbut goittó sa, íbare emtihán diyóre mozbut gorí dibo. Endilla mesal to beci asé, beci asé, beci asé. Allah taala Kuranor maze endilla mesal ókkol beci diyé asé. Hozrot Ibrahim Kholilullar mesal asé, Hozrot Musa aláihis salamor mesal asé, Hozrot Yusuf aláihis salamor mesal asé. Ar añárar nobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor to mesal to beci asé. Mane, tóile híkka ettú no zaiyum ehón. Ehón onoráre tinnán sairán hotá mui barir maze buzai sómot de. Ekkán hotá óilde, onorá zete zete more contact gorór, oinno bái ókkolore contact gorór, onorá beci ocánti zahér gorór de yián dahá zar. Allah taala onoráre jazaye khair douk. Allah taala onorár muhábbot, onorár, añárar lidaror uore ze muhábbot onorár foti asé, hí lidaror muhábbot yiánor jaza Allah onoráre douk. Íba uggúa nekkar manúic, íba uggúa bahádur manúic, íba uggúa asé añárar koumolla kurbani doiya, kurbani diya de híndilla manúic. Tóile íballa añárattún muhábbot tákon, íballa añárattún dase dua maze añára tákon, yián zorurot asé. Ar Allah taala yián Allah onoráre, añáráre, bekkúnore bála ajor dibo, incállah. Lekin hítañí zibá rasta maze noille, íba óilde azadir rasta, inkolabir rasta. Añáráre hítañí ki cíkaiyé, hín añárattú cíka foribó, hín buzá foribó. Hítañí añáráre azadire keéngorí luwa foribó, híanoré cíkaiyé. Ar yar age honó añárattún lidar ókkol no aiyé de né, aiccé, macállah. Rohingyattún honó thaimor maze lidarship hom no accíl, alhamdulillah, accíl. Lekin yar age ziín añárar lidar ókkol accíl, añárar inkolabi lidar ziín hoó, ítarattún yián accíl de, añáráre fólanaye gorí dile añára faijjum de, dosanaye gorí dile añára faijjum de, añáráre dakor dece gorí dile faijjum de, añáráre fosimor dece gorí dile faijjum de, añáráre fukor dece gorí dile faijjum de, añáráre edún edún thiañ dile añára gorí faijjum de. Ei oinno maincór fore áku gorí de na, oinno maincór fore depend gorí de na asé, añárar inkolabore goríbolla saiyé de endilla bekkún lidar aijja asé, ítarar lidarship ot asé, mane ziyán fungsan asé, ziyán ítarar rasta asé, íba óilde endilla. Lekin añárar lidare, añárar hókkor lidar zibá asé, híbaye añárare yián cíkaiyé dé, azadi Allaye dibó dé añárar mehénnotor fore, añárar eklasor fore, añárar kurbanir fore. Dahór decor zedún añárar dase mani forosi dec ókkol asé, añárar fosímor dec asé, mulluk, fugor dec asé, mani uttoror dec, doinor dec, zedún dec ókkol asé, hítarar mehénnot yáto hítarar dase modot, iín añáralla zoruri. Zoruri, zoruri no de no, iín añáralla zoruri. Lekin ítara iín no goré buli añára boi no táikkum, ítara iín no goillé añára no faijjum de endilla no, Allaye sailé faribó, lekin añárattú mehénnotor maze táa foribó de yián, yián añárare cíkaiyé. Añára naumidi no cíka, añárattún dase, tuáñrattú endilla lagibó ya, ó, añárattún dase honikka nai, añárar musibot tánore honikka no sar, añárar musibot tánore honikka no dekér. Tuáñrattú yián lage de duniya thík aiyé, añárare dase mani fiddi raikké, en onorattú lager. Wallahi, wallahi, mui sóun gori hoilé kaffara diya no foribó. Onorá yó ekzon, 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 ekzon hoi faro de. Ze duniyaye añárare fiddi raikké buli hoór, ze duniyaye onorár bafor añárar hóbor no lor, ze duniyaye añárare zulumor moidde raikké, ze duniyaye añárare zulum gorát asé buli de na onorá dekór, añárar zulumore, ze duniyaye asé añárar zulumottún añárare basaibálla kucíc no gorér buli onorá dekór, hé duniyare banaiyé de Allah. Allah zibá asé, Allaye tuáñr hotáre fúner, Allaye tuáñr zulumore dekér, tuáñr fore ódde zulumore Allaye dekér. Allaye tuáñttún azadi lagedde, tuáñttún azadir cók foida óiye de, tuáñttún dase tuáñr zominor moidde zedde na azadi gorí zindigi goríballa ziyán arzu cók asé, yián Allaye dekér. Etolla onorá honódin naumid no óiba. Allaye gorí dibo incállah, hámaha, hámaha Allaye gorí dibo. Lekin añárattú kissú ki asé? Asbab asé. Allaye duniyar moidde honó ekkán ham goitté Allar ekkán sunnot asbab asé. Zendilla niki gravity, mane mal ekkán gorí tuli diya, gorí nise bam gorí fori zagói de no ne? Mane kiyólla duniyar dase ekkán nizam asé de, gravity yián duniyar nizamor moidde asé. Ze honó ekkán tuñí kuthá-kuthi zam maijjó, hámaha nise fori zaiba goi. Yián gravity. Mane, lekin Allaye añárare demak diye, akol diye, Allaye hoódde, tuáñre, tuáñr monzilor moidde añí foóñsaiyum de, lekin tuáñr mehénnotor fore. Yián añárare añárar lidare cíkaiyé. Mane ar enkelabor kissú usul asé uwá. Foila enkelabor chapter ókkol asé, chapter 1, chapter 2, chapter 3, uwá, mane, añárar dase Borma hotár moidde óile tinhaza 1, tinhaza 2 endilla ar, ene, ek chapter, dui chapter, tin chapter asé de ni. Yiánottú noiya chapter uggwá cúru óiye de, yián onorá mani loiyó. Mane, añárattú ehón noiya chapter uggwá cúru óiye de. Ei noiya chapter ibár moidde añára zodi musibot aijjí goi de tálla, añára zodi ar teng bái félai de óile, añára beci golot tákiyum, añára beci fisé zaiyum goi. Ei noiya chapter zibá aiccé, ei chapter uggwár moidde aite yáto class dóro, eggwá class, duwá class, tinnwá class, mane enkelabor kissú tobka ókkol asé dóro, asté asté incállah. Class eggwáttin areggwá classor moidde zaite foila cúrur moidde ekkán dhoóñr ekkán emtehán aiyé, emtehán yíanor moidde zodi onorá ki gorí faro, fas ói faro bóle, emtehán yíanor moidde zodi cúndor gorí estekamor sáte boóidde na, emtehán to muckil. Onorá hoi faro, emtehán hodin bekkún muckil. Boóidde na zodi se yíanore fas gorí faro de óile, tuáñra class areggwár moidde uri zaiba goi. Añára areggwár moidde classor moidde uri zaiyum goi. Etolla ehón ziyán añárar fore musibot aiccé, ehón ziyán añárar fore calamity, mane, bazaher añárar saite añárar fore ekkán boro ekkán dase mane azab dilla lager, lekin yián Allaye añárare tobkare baráiballa, añárare dase yattí bara aró behétor banaiballa, yián añárar fore Allaye emtehán aiccé dilla óiye. Mor bab bái ókkol, mor maa boin ókkol, onoráre mui yián hotá yián tin, yián hoité saiyum de, añára fissú no zaiyum. Añára agottí añára age ek kodom, dui kodom, tin kodom maijjé agottí añára bec goijjum de ham yián, incállah. Agottí añára bec gorá foribó de. Sóiya, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allattún ekkán mission, ekkán moksud loi de duniyar moidde aiccé de no ni? Mane, hí moksud híyanor mane borkote tuáñra ami aijja ere duniyar kuna kuna, kuna kuna moidde Allare sinit duwa. Mane Allar dinore sinit duwa. Mane Romzan sanor moidde onorá hodún ruza dórer, hodún ebadot gorór. Kiyólla? Allare sinor de tolla, Allare razi goríballa, Allaye diyé de niyamot ókkolore cúkuriya goríballa. Allaye hoiyé de ham ín añára gorí de no ni? Mane har zoriya, har bodolot aiccé, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bodoulote iín añárar hañsé aiccé. Mogor añárar hañsé Allar nobi zomanar maze honó aiccé né honó? No, Allar nobi endilla hodún mani banai di giyé goi. Mane sahaba ekram ókkole endilla gorí banai di giyé goi. Allar nobi zendilla gorí hamore goijjé, héndilla gorí hítara hamore gorí gil goi. Héndilla añárar ulama ókkol, mane añárar akaber ókkole zendilla gorí mehénnot gorí giyé goi. Añárar murubbi ókkol, añárar bafma ókkole uddúa, mane añárar foinsabunore zendilla gorí mehénnot gorí dene din yiánore kaim rakíbolla, añárar dilor maze din yiánore golibolla zendilla gorí mehénnot goijjé, hí mehénnotor, yani, hí mehénnotor dase wosilaye aijja tuáñra añára dase Allare sinidde. Hoto boro niyamot Allaye añárare diye. Yá aiyó mor bái ókkol, añárar lidare, mane, sorry, hotá ekkán mottú yián fori giyé goi. Ekkán ki hoilé, añárar ziín sahaba ókkol accíl, ítara endilla gorí mehénnot goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zagói baade Allah taala duniyat zehón loi giyé goi, ítara honó yá ói giyé goi né? Ar teng firai di baade, ó baade añárar lidar uore giyé goi, yián honó naumid ói de na fori gil goi né? No. Hé, honó ekkán bekkínottún emotional, bekkín, mane, ocánti ói gil goi. Mane, onora de iín fúinno de kissa beci asé. Lekin oto de hé, honó ummotore kengori basaiyum, nizamore kengori basaiyum, Allar dinore kengori basaiyum, hé, honó tara toiyar ói giyé goi. Hé, honó toiyar ói de na asé tara Allar rastar maze neli giyé goi. Zere zere za fore, zere zere dase Allar rastar maze jihad ókkol gora fore, endilla goríbolla tara toiyar ói giyé goi. Yá aiyó mor bái ókkol, mor boin ókkol, mor ma ókkol, mor baf ókkol, mor murubbi ókkol. Añárar lidar ore musibot ekkán aiccé, honó mosala nai. Añára yattí bare behétor gorí zaiyum de, incállah. Añárar lidar ore añára yián deháiyum de, one añárare ziín cíkaiyó, eto bosór gel de, takriban 12 bosór asé, one ze mehénnot gorí añárare cíkaiyó, añárar koumore onore asé zendilla gorí nosiyot ókkol goijjó, hí nosiyot hín añára no forai. Nosiyot hín motabek añára amol gorí de na, añárar hamore yattí bare behétor añára gorí zaiyum goi. Kurbanire yattí bare añára behétor di zaiyum goi. Yar agottún de asé, hítañr ekzonor fore añára félai dilam, ya añára fottí ekzon ekzon, fottí ekzon ekzon Rohingya te zimmadari de, añárar inkilab yiánore jari rakíbolla, añárar azadir de asé lorai yiánore jari rakíbolla, añárar koumore añárar zominor maze, añárar mirasi zagar maze, e Mog edde Bormaye añárar zominore zendilla gorí hári loi félaiye, mane, e Mog edde Bormattún abbar añárar zominore añára wapes hári loi, izzotor sáte wapes zai zindigi goríbolla, tuáñtte edde mottú kurbani in diya foribo. Aró só mor bái ókkol, ekkán mesal, mane, añárar koume aró ekká buzíbolla. Allaye zette mortoba baraito sa, Allaye zette maincóre de asé tobkare baraito sa, hétte hétte Allaye tohóntor musibot ókkol de. Kissa ókkolor bútore beci cúndor, beci cúndor kissa óilde Hozrot Yusuf alaihissalamor kissa Kuranor maze. Mane, Hozrot Yusuf alaihissalamor de asé kissa onora gurattú lóti añárar de asé, añárar baf ma ókkole oli de fán gorí de na, añárar ma ókkole de asé kissa hoi hoi, hoi hoi fúnai de, añárar fottí hotá Hozrot Yusuf alaihissalamor de asé zindigi añárar zehenor maze asé. Hozrot Yusuf alaihissalamore Allaye 12 bosór ziyolot maze raikké. Mane, Allar hukume, mane, Allar hukum no óile kessú óit no fare. Allar hukume 12 bosór Allah taala ye, Allah taala cóikka bonda Yusufore 12 bosór ziyolot rakí baade ziyolottún nelar fúañti fúañti ki banaiye? Azize Misir, the minister of Misir, mane, the finance minister of Misir, Egypt, ita mote diya. Misiror Azize Misir, tar baade Misiror raza Allah taala itaire banaiye. Yai ók, añárattún inor maze naumid óibolla hono dorkar nai, hono zorurot nai. Añárar zin niki añárar lidar ziba asé, ibare Allaye yattí bare mortobare baraibolla ki goijje? Allaye ire asé emtihanor maze diye. Ar tuáñrar ar añárar emtihan yián, yián no táijjo. Ki híbar fore emtihan de, yián tuáñrar de, mor fore emtihan, añára ei emtihan yiánor maze añára kengori fas óit fari de. Mane, incállah, incállah dekíba, incállah, incállah dekíba. Añárar maa boin ókkole zendilla gorí, mane, jozba loiyóre aiyé de onora dekódde no né, hí jozbar de asé notija onora dekíba, incállah. Mane, añárar maa boin ókkole zendilla bahádur fuain ókkolore biyaiye, zendilla bahádur fuain ókkolore aijjó biyat asé, zendilla bahádurir sáte baf ókkole ei fuain inore asé, mane, porvoric diyóre, faliyóre tuler. Bái, endilla bahádur fuain ine no mati tákibo hálot inor maze. Ei bahádur fuainine incáallah, incáallah, añárar hókore ei mokedde Bormar zalemottún wapes loiyóre, añárar zominor maze izzotor sáte wapes zai fari fán, ei añárar bahádur fuain ókkole asé, mane nojuwan ókkole, uredde fuain ókkole, añárar dase bahádur zin murubbi ókkol asé, ei murubbi ókkolor dase, mane guidance loiyóre, mane añárar mane murubbi ókkolor dase mane rehbari loiyóre, añárar juwan ókkolor himmot edde istekamot, tar bade dase itarar erada, pakka erada loiyóre, incáallah, incáallah, añárar monzilor maze añára foóñsiyum. Naumid no óiyum no, incáallah, naumid honodin no óibo, incáallah. Behétor óibolla kucíc goijjum de. Aijja eddur, hailla ettú behétor. Aijja eddur, hailla ettú behétor óibolla añára kucíc gorí zaiyum goi, incáallah. Añárar foila yó hoilum fán, añárar koumor uore bout dilla musibot ókkol aiccé. Añárar koume musibot inore coluwa gorí dena farai ze, ettú behétor halotor maze neli aiccé de. Tuáñra nizore nize báfi ore só na, ere beci mesal ókkol asé, hoibolla no sair. Incáallah, Allah taala añárare istekamot táibolla toufik douk. Allah ye añárare, añárar lidare ze rasta deháiye, hé rasta mutabik soliyóre, mane, añárar inkilabore jari rakí, añárar monzile moksud ziyan asé, añárar azadir moksud ziyan asé, yiánor maze foóñsi faribálla Allah ye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.